Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Boithalang sotu hamren khanduli kacheleng enisi atowar kahinu parpik ajok hawar arat ningkang samsi chepaklang. West Karbi Anglong District Headquarter hamren along towar kimimi hawar arat kadu kavita theklong pronglu. Boithalang sopen hamren khanduli kacheleng enisi atowar kahinu kimimi ajok jendongka arat thurpak pen aningkang samsi aningkipung chepaklang. Towar kimimi pen ajok kiso kiun elapen beha bepar sitamai akisung dokoklu. Non kachari bom sorkar BJP atum kaiketa ningje kong parivartan peace and development puka ningje verke lahen loma parivartan peace and development loma. Koson silabang so enisi atowar tang et lopu kipu loma lasi hawar arat atum an prabjen pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan nang selam piason de mesenji buta choning ripon. Hamren pen borson tiso Karbi Anglong News. Labang so atowar no nanglit tum ke bang koson kupi pheklo. Labang so atowar hai hulik lek bup sai delo. Agari kamara. Boithalang so pen dak hamra na dagala pulo. Chichi burbur si kaita. Gari solai nang lo. Nangji. 3 घंटा. MLA rupsing teron arong metha malu sitadak CM EM MLA yang tondo pelos stala so to wala put hak abang thang nil tumpan nang lang le pin lang la to wala put hak abang ke akim mit thang le pin la non badu thek long lo bai pen le dam putame to wal ka hing no yo ni pen pina an nil tum ka sik sak lo la botlang so pen ham ren so dak arong ke phorat ke Sob main road lo ma te rong kecet dam atowar mala. La ke main road lo. Kona ke dam atowar lo lake. La ke botlang so pe ham ren cheleng atowar lo la lo ken ta. Rendeng lo. Mat lada ke sop hesariang selo muthote atwal se alwe yang lo pulote nona la ning kreng klang posila puchol na lo kreng ang puchol lo Gundagiri chekrongsi doldoli reserve arlopen ador ke sodak athengpi inghusi anarlo ang pi dipurong supi ke jor pherangke atuma phan lang ropsi ke ther ke hapedopon Karbi Anglong arlo sangti arlong koilala pen thengpi kang hupuke aki mialam kalilo kaike amat lamki jut un e pleng un e asonsi theklong lo la sonsi preni phain kora hini doldoli reserve arlo pen ador ke so athengpi kang huatum ke plak tang athengpi dipurong sopi an nangke george aphan anarlo dang apor thangnat legal documents mate forest aron ateng cutting order avi pin pen auto truck registration number AS09 BC 0976 number pen kang hua thengpi nang arthangsi dipurong mirdan adung towarpi along pherangke klembang atum pen chetong dunlok ahut arju dunlo bang swa thengpi kewan aron alomati choklim legal document doma pu arju dunlo bonta alang litum along thangnat aron alo nang paklang thek thedatlo anparta la swa thengpi laki PMA YGA hemso kiki matum si kenam kang hudun pusi chethanlo la swa jok tong sekot pendipu central range forest sai khiatuma phan birta pi phitlo bonta apora tengpen forest sai khiatum pali bang bedet ajok thengpi kang huatum inot bang hini dadagiri mate gundagiri kachekrong atum chehangsi pherangke klembang atum aphan lamkang lit ningkithi airset prungset pen ther haplu mati ke ther ke hapsitami padolo lasi thengpi kang hualong forest sai khiatum pen chingki pahemso aprang pen kacherap dundoma puthot thengpi kang huatum along jongsi forest sai khi atum kacherap dun abi puasonte anarlo dangpi apor auto truck pen kepleng ter kang hu athengpi thangnat aron alo avi pin pen di phurong sopi an wang haijima lata batai si hidi kali arni wangta ponbomlo lahenlo forest sai khi aphan kethedung akarju Nili film production ahin pen ser kungri pipu Karbi lamkan arjan kache parjan amohor kenep ke pajutpon Karbi alam aki pirthe adang along ke pache thangji aphan ke Karbi lamkan arjan penda isilo sonsi ke damtang suri hinira hini aningkan alompen Nili film production ke seng nangchenglo lapen NFP pen ovi kimi arjan henlo ke chengsi kabonda alam arjan lo lapen NFP atum ke damtang anta Karbi Film Society alongsi chirip dun bompen si sai sitame klempon bomlo rangsina sarpo award sitami chepati dun bompen ajahak anong eke chepalong dun bomlo
Kewang jirang sina sarpo film award along kachepati dunji aphan pining le thotta nili film production ahin pen ser kungri pipu lam arjan pini niphain kora hini arni arjan kene pajut ponlo bangso lam arjan along kacheparjan atum lake actor Jameson Crow lapen Dilip ingti henlo actress Nirola phangjo pisi cheparjan ponlo story lapen director lake Moses phangjo script writer lake Philip Disosi tok ponlo lapen producer lake tung e laikamar lapen nilip MSc pobitro rongpi henlo lapen nilip artist atum do ancherap cheto dunsi me sen pen ser kungri pi pu alam arjan kacheparjan amohor kene pachun ponlo Joki holapen Philip Diso Karbi Anglong News Karchak dun bang dulu lah. Nilik tuma long nang karchak dun abang ke la pulo la sa movie long mate la nilik film production pen ki klempon bom la ser kungri pi bu alam kanarjan ki klempon bom nang karchak dun tum la lo aprang si ke ili tuma producer tinghon tume lai kamar la pen ili tum nilip long MEC la pen ili tum nilip long ki the ki ding tum si la salam kanarjan long nang chirap nang chito dun lo la sinili tum pini la salam kanarjan mate ka shooting pon mate ka bonda pon ke piju da son lo la sini tum ningarong la sikewang jilang arni anta anso se nili barat akit he ke dinga tum nang ka chirap dunji la nili film production along nang ka chirap dunji phase akko puthot chuningri pon thulo la pe nang chirap dun pusi nili tum ning the pon lo Laban salam kan arjan lo ke chaparjan tum phan actor actress lapen program la pen ke script pitok pang ho director ho ko mama labang salam nal tum mama than pon iktate. la so long ke chaparjan pon mate script mate director ke la pen lo director ke nili lo Moses phangcho la pen script ke Philip Tiso la pen la so long ka chaparjan pon abang phi tum ga men ke James Crow la pen Nirola phangchupi la pen Dilu inti la tum hello la pen Sarpi Sarbura la pen la Philip Tiso pen dang lok ne Dilip Teron la hai tum si Sarpi Sarbura ro la pen Kaveri phangchupi tum si penila la so alam kanarjan lo arul mate Sarpi Sarbura atum ka chaparjan pa atum ka lang litum hello Labang salam kan arjan tum along break rangsen asal pulong award along che baidun ji aphan to chi sigma mate ku pike sona yalo na tum la so alam kanarjan ke la pui hello nilitum or Karbi Anglong rangsina sarpo film award pu chi patete do nilitum la so film along la so alam kanarjan nilitum la so rangsina sarpo award along ka chi pete dun ji phansi nilitum bonda ponlo la pen nilitum Karbi Anglong kanglong ta la so alam kanarjan paklang ponji na tum nili film production hoi kumata tum long si ang song ke cherap dun lo nilitum ke kachera abduna bank la lo KFS mane Karbi Film Society along sinilitum ladak nili film production mate regional par committee tum kelang litum pensi alang litum arolo asi alang litum long sin nilitum cherap dun non ma central committee long kuma si president secretary de bom lo president secretary la lo president ke Dilip be la pen bikham hajon batapu la pen secretary ke Mor Singh rongpi alang li han lo to chero